Nos ta sumamente contento di locual cu e muchanan aki a logra pa Aruba y mi ta kere nan merece e reconocimento y celebracion debido y na e momento aki nos ta warda nan yega den e VIP ruimte pa despues tambe nan sali y encontra nan mes cu nan familiares, nan fanaticonan y Aruba completo. Mi ta kere cu locual Aruba henter ta sinti ta locual nos a bin trece esaki e hobennan. Sentido di orguyo, sentido di admiracion pa un isla chikito asina por yega asina leu e ta un algo hopi remarcabel con e talentonan di nos isla por surpasa e parti di ta un isla chikito. Y pa nos esaki ta un momento tambe cu nos tin cu duna nan e reconocimento y mes momento cu nos ta duna nan e reconocimento nos ta transmiti na nan tambe e sentido cu Aruba a convivi cu nan, cu Aruba tabata tey cada minuut cu nan, nos no por tur tabata tey, pero nos tabata tey cada minuut cu nan y mi ta sigur manera cu nos a wak nan cara tambe cu nan tambe ta hopi satisfecho, logicamente nan kier a campeon completo, pero tin biaha nos ta dal algun stap pa nos yega na unda nos tin cu yega y Aruba ta canando e direccion ey. E ta increíble, e ta increíble. Aña pasa mi a bin, mi a wak, dus aña pasa mi a bay, mi a wak, mi a yega bek Aruba, mi a papia hopi erover, mi a acerca varios hende, mi sa na un plataforma, e ta inmenso, mi sa cu nos nunca no a yega, dus varios hende no sa, pero nos a, mi a pidi hopi material pa nos promociona Aruba, dus ora bes nos a gana Caribbean Series. P'esei mi ta contento cu ministernan a bay aña aki, varios hende a bay di trempan wak e parade, aña pasa mi ta corda nos a haci e parade, no tatin casi mucho mayor, so nan a bay un par di dia prome cu e weganan, pero no a keda nos nada mas e ora dis pa dream big, pa purba e ora nos nos best contra Chinese Taipei. Y manera boso por a wak Chinese Taipei, nos a wanta nan un cero, ta ta gewoon un mental error chikito, a pone cu nan a bay ariba y nan a logra gana nos un cero, cu ami ta hopi orguyoso toch di dje cu nos a haña chance, Aruba asina chikito a haña chance di hunga contra pais asina grandi y nan a logra sali campeon tambe ganando e team di Merca shete cero. Dus mi ta kere ta nos ta supos di ta den e final ey y si nos a kita nan fe caminda mi ta sigur sigur cu nos ta gana e mundial. Mensahe final pa e hobennan mas chikito of esunnan mas grandi tambe pa sigui representa nos isla asina? Sigur sigur, sigui traha duru, ami ta focus hopi esunnan mas chikito. Dus di bera bera mi ta kere e nan nos tin cu sembra Atrobe por ta e grandinan tin nan manera kaba di hasi kosnan, si ta asina bo no por kambia nan, dus mi ta kere nos tin un kuminsá ku e chikitonan, siña nan e kaminda korekto kon pa bai, kon pa train i inspirá nan. Na final di dia nan mester tin, nan mester have fun, pero nan nan mester komprondé, dus un mucha bo no por fors'é djis bai train pa bai Williamsport, bo bisa un mucha awoki di ocho aña bai train pa bai Williamsport, e esaki ta Williamsport, dus bo tin un zòrg pa e have fun i krea e lòf pa e wega ku esei lo permitié Keda insisti pa train pa e bira miho. Djasabra sigur tremendo picheo na television ESPN caminda nos tur por a mira bo pa bisa esaki ta e revancha cu bo ta desea y basa di wanta e wega. Pa pais Aruba ta un tremendo papel pa bo mes den bo palabranan kico esaki ta? Kema hopi pa mi sigui picha bon, pa mi sigui lucha, pa mi sigui haci tur cos bon. Ta tin par di bataso pa dal un bataso basta bon tambe e wega contra Chinese Taipei e prome y di dos kiko ta e diferencia pa bo? Diferencia pa mi ta e prome ta un RBI hit ta mi hopi pasobra ta mi prome hit anto di dos mi a casi dal un home run cu tambe ta hopi bon pa mi pasobra el subi mi averahe hopi. Pa bo compañeronan cu a compaña bo den e seleccion aki kiko ta bo palabranan? Kiko bo ke bisa nan? Mi bisa nan danki pa tur kos, danki ku boso por a kere den mi. Sigur pa bo famianan ku ta bezig ta mira bo riba señalnan di Telaruba, bo palabra pa tur esnan ku a apoya bo aki rond di nos isla tambe. Danki pa semper keda lucha ku mi, danki pa semper keda lucha ku Aruba, danki por danki ku boso por a konfia den nos. Masha danki. Danki. Mi ta wak e hoben Jeter kinan. Jeter, felis atardi. Sigur un di e kamindanan ku sigur nos tur riba 297 Sports mes por a sigui bo riba ESPN ta momentonan ku bo ta ta subi den e wega komo relevo i sa di trankil asina finalisá e wega òf e inning. Komo mes ta sinti durante e aktuashonnan ei? Bon, semper Coach Max semper ta pone mi den tur e kamindanan bon difísil so tur kaminda mi tin ku bai sende anto Semper tin ku pone mi net e parti ku yun otro pitcher no pasia, anto ami so pasia, anto p'esei mes mi ta sinti mi ta un bon pitcher. E konfiansa ta ei? Si, e konfiansa ta ei sigur. Kon bo mes a sinti ku e bateo, e fildeo, ful e estadia aya mes na Willemsport a bai? Bon, nos a habri gana, anto esei ta un di e bon kona. Anto ya, nos tin ku bati, nos a tin tres hombron ku ta hopi bon, aña pasá un hombron, e aña aki tres, e ta hopi bon. Y nos a tin hopi highlights tambe, entonces, ya.